السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا أدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أنفلا في طاعة الله تحل الحياة تلمبوك لمنلي الدروس الرمضانية malesson kapenda kuziponziso zimenezi mafuniko kuti ziperekedwe ku umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mwezi umeneu mwezi wa Ramadhani. Ndipo buku limeneli lidalembedwa ndi As-Sayyid Muhammad ibn Abdullah ibn Ali al-Aidrus. Mungu subhanahu wa ta'ala sangalale nawo, Mungu subhanahu wa ta'ala awapasa zabu ino, Mungu subhanahu wa ta'ala walipire komanso Allah subhanahu wa ta'ala atipange ukhala ugwirisira ntchito sunna komanso ndi maaya amene iwo adasonkanisa mbuku limeneli. Ndipo mbuku limeneli tili pa page number 8 pamene akutifotokozera kunena kuti no faradh kamene tino saumu imene tiziyamba mwezi wa Ramadhani, yani kusala mwezi wa Ramadhani sikuti no ndi special kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti zimenezo zidaliko mibado imene yadusayo antu a Adam alayhi salam, antu a Loti alayhi salam, antu a Abraham alayhi salam, antu a Mose alayhi salam, antu a Aaron alayhi salam, antu a Musa alayhi salam, antu a Yesu alayhi salam, antu a Idris alayhi salam, antu a Ismail alayhi salam. Onse aje mibado imene ija Mungu subhanahu wa ta'ala adawaka kamizanso kuti azisala kuja nawo. Ndipo taona mumau Imam al-Mujahid iwada fotokoza kunena kuti no kataba Allahu azza wa jalla sawma shahri ramadana ala kulli ummatin, mibado yonse imene yadusaija Mungu subhanahu wa ta'ala adaika kamiza kuti mwezi wa Ramadhani ukafika mwezi sala kuja. Ndipo amene ngafune kuona zimenezo kuti zili pati zikupezeka pati tidayankhula kuti buku lake ndi tafsir al-Qurtubi volume number 2 page 274. ويدل على فرضيته على من كان قبلنا. Ndiponso zina mwazimene zikuonetsa kapena zikutsindika kutsimikizika kunena kuti ndithudi mibado imene idaliko ifetisana bwere naonso Mulungu subhanahu wa ta'ala adawaka kamiza kuti asisala kuja qaulullahi ta'ala, mau Mulungu subhanahu wa ta'ala sikuti oyamba mukhala yeniyo kusala yani kusala kuja adaliko mibado yonse imene dalipo Mulungu subhanahu wa ta'ala adakakamiza ndipo anthu ankasala kuja. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sadauka kamiza kuti uzisala kuja. Akutima wa Mulungu subhanahu wa ta'ala suratul Baqara aya 183 pamene Allah akufotokoza kuti ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, o inu anthu amene mwakhulupirira mwa Allah. Kukhulupirira kuti kulibe wina wopembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha, osamphatikizira Mulungu ndi mafano mujachitira yena koma munyamula Mulungu kumayenda naye mmisewu. Mulungu amanyamulidwa, Mulungu amavekedwa, Mulungu ndiye otiteteza ife osati ife kumuteteza Mulungu. Mulungu otiyang'anira ife osati ife kumuyang'anira Mulungu. Mulungu ndamene amatipasa ife mariziki osati ife kumakasakasaka mmisiga umakagula zovala kuti tikamveke Mulungu, makagula matabu ati kuti tikakhome Mulungu. Sizi kulowa munzeru zimene zikwa wina aliyense amene amakhala pansi ndi kuganizira bwinobwino. Tawo Mulungu tikachite kusema, Mulungu tizikonza kuchokera kuzakuja, Mulungu kumachita sizi kulowa munzeru. Ya ayyuhalladhina amanu, inu anthu amene mwakhulupirira mwa Mulungu mmodzi yekha, alibe mwana alibe abambo. Anu anthu amene mwakhulupirira mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madaliso ndi mtendere zikhale pa iye, maswahaba ake komanso akubanja kwake. Inu anthu amene mwakhulupirira buku la Allah Qur'ani kuti ili ndiye buku la Mulungu subhanahu wa ta'ala lopanda chikayiko mkati mwake, silimazisusa. Qur'ani sizisusa kuti mawayika mbaizi sikulineka kamba zina, ndi buku la Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mujachitira mabuku ena chifukwa mabuku enawo anthu akumapanga edit, ndezima mpesa chisoni kuti ngakhale wotsatira amadziwa kuti buku li akuti akulipanga edit. Mawu a Mulungu sausunga panga edit. Mawu a Mulungu ndi complete okwanira. Mulungu amadziwa zimene zidalipo pamene amayamba kulenga, zimene zizakhaleko kumapeto kwa dziko lapansi. Mulungu akuziwa zonse. Mulungu ndiye mwini hikma, Mulungu ndiye mwini luntha, Mulungu ndiye mwini uzindikiri.
china chili chonse Mulungu adakonza bwino wamaliza buku lake ndi Qur'an. Nawelenga postina imene adalemba kunena kuti no mwawelenga chipangano chakale komanso munawelenga chipangano cha tsopano. Ino ndi nthawi yoti muwelenge chipangano chosiliza. Mawu amene Mulungu subhanahu wa ta'ala amene anabweretsa mawu amene wa Mulungu subhanahu wa ta'ala awadalitse komanso Mulungu subhanahu wa ta'ala atipange kukhala anthu otumikira chipembedzo chake mwa njira imene Mulungu subhanahu wa ta'ala watiikira. Ndino anthu amene mwakhulupirira mwa Allah kutiba alaykumus siyamu, zakakamizidwa kwa inu kuti muzisala kudya. Zakakamizidwa kwa inu kuti muzisala kudya kama kutiba alal ladhina min qablikum, ngati mene zidakakamizidwira kwa anthu amene adalipo inuyo musanabwere. Anthu Adamu alayhi salam Allah adawakakamiza nkasala kudya. Anthu Ashis alayhi salam Allah adawakakamiza nkasala kudya. Anthu Idris alayhi salam Allah adawakakamiza nkasala kudya. Anthu Nuh alayhi salam Allah adawakakamiza nkasala kudya. Anthu Ibrahim, anthu Ishaq, anthu Yaqub, anthu Yusuf alayhi salam, anthu Ismail alayhi salam, anthu Isa alayhi salatu wassalam, mpaka na ife umma wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah adatika kamiza kuti tisala kuja ngati mmene Allah adawakakamizira anthu amene adalipo ife tisala bwere. Ya Rabb, cholinga cha somo ndi chani o Allah? La'allakum tattaqun, kuti mwina muope Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndati munthu aziuyang'ana mtima wakeo kuti pamene ndikuyamba Ramadhani ndilipati. Ramadhani ikamata ineyo ubale wanga ndi swala ulimotani. Ndikumaswali pa jamati. Naam, ngati mmaswali pa jamati Ramadhani sanafiki. Mukumapezeka pa takbiratul ihrami, takbira yoyamba ya imamu ija niyo mukumapezeka pamene paja ndimapezeka. Sopano pakali pano ndi nthawi ina kuti no yani imani yanu ikwere, la'allakum tattaqun, imani yanu ikwere kumuopa Allah kukuchulukirepo. Ngati mmapezeka muzikiti nthawi ya takbiratul ihram pakali pano muzikapezeka muzikiti adhana isana chitiki. Ndimene nkakhalira masahaba. Mesa mukufuna kuzindikira za masahaba, mukufuna kuzindikira za matabi'un. Mesa mukusatula masahaba, mukusatula matabi'un. Si mukufuna sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mene ndimene nkachitira adhana isana chitike mzikiti wa zaza atakudikira sala. Aslamu ankatero lero ni aslamu alibize mmisika, aslamu alibize mma WhatsApp, aslamu alibize pa Facebook kumatukanizana tawi ya sala za manyazi kwa admin. Aliyense admin wa Islamu tinene kuti shame on him. Ngati aza kala bize kumatukanizana pa Facebook, bize kumatukanizana pa Twitter, bize kumatukanizana pa WhatsApp, ndi kumakanganisa kumabangisa Islamu kumakangana okaoka nthawi ya sala. Shame on him. Mulungu subhanahu wa ta'ala ationgole, Mulungu subhanahu wa ta'ala awapulu musi atitose kuzintungati zimene zozo. Ndi udindo wathu tibwerere ku sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani cholinga chake la'allakum tattaqun, mitima yanuyo idzazidwe ndi mantha kumuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala, kuzindikira kuti kwa Allah ndikumene tinachokera, kuzindikira kuti kwa Allah tibwerera, tikabwerera Allah akatifunsa mukamuyankha chani Allah? Mukamuyankha kuti chani Mulungu subhanahu wa ta'ala? Allah kufotokoza ya ayyuhalladhina amanu, inu anthu amene makhulupirira, kutiba alaykumus siyam, zakakamizidwa kwa inu muzisala kuja kama kutiba alal ladhina min qablikum, ngati mene sidakakamizidwira kwa anthu amene adalipo musanabwere. La'allakum tattaqun, kuti mwina mitima yanuyo ingagwedere pomuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mitima yanuyo ingagwedezeke, ingasunthe pomuganizira za ukulu wa Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi kubwerera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye cholinga cha swaumu chimenecho. Iwe ngati ukutuluka muswaumu kumachita kuti no swaumu ikata, ngakale swala so kufuna kuswali, zakati siningapeleke, haji siningapite, umra sindikuifuna, uli pavuto. Ndikuti mtima wako ufuni watu upange check bwino bwino kuti kani zokhuzana ndi Allah ukumati bwanji. Uziuyankhula mtima wako. Nitayenda kuti wina aliyense lero lino azikhala bize kukonza mtima wakeo kuti no ubale pakati pa iwe ndi Allah ukhale ubale wabwino. Osayangana za manyazi za anthu ena. Osalimbana ndi anthu ena saku amene uja mwakuti amene uja takonza iwe ubale wako ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ubale wako ndi Allah ukatheka bwino bwino, ukhala chisanzo cha bwino mu community, anthu azikutsatira. Uwona kuti community ikhala bwino. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam adalwa ku Egypt yeka wa tauhid aliyeka.
okulubira Mulungu subhanahu wa ta'ala daliyeka Muislamu adaliyeka Sayyidina Yosefe tiyankule choncho kuti mina antwena nkumvesa bwino bwino pamene amalowa ku Egypt analiyeka kuma chifukwa cha makhalidwe yabwe bwino mu palace anauzidwa kuti inna lanaraka minal muhsinin ife tikukuona iwe Sayyidina Yusuf ndi mmodzi mwa anthu ochita zabwino ku palace mwina anthu kumati kumene kundu ku palace akuyenera yamikiridwe kumene la pamene anachusidwa mu palace ndikupitisidwa ukasekeredwa mndende ma prisoners akaidi mundende ataona makhalidwe ya Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam mawu omwe ajamina adayankhula anthu ku palace anthu kundende anayankhula kuti inna lanaraka minal muhsinin ife tikukuona iwe Sayyidina Yusuf ndi mmodzi mwa anthu abwino ochita zabwino yani anthu abwino malo sanga apangise kukhala kusintha kuti ochifojina kuti ali ndi mabwana ndi chikhedo chake chisintha akuyenda ndi osauka chikhedo chake chisintha no wabwino sasintha amakhala mmene alili ndi udindo wa Islamu umene kuonesa kuti pamene tikutuluka mwezi wa Ramadhani tatiyeni mitima yathu inshallah ikhale tunatazazisa mmene mukumuopa Allah tizazise chikondi kumukonda Allah kumukonda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakonda Islamu anzatu koma kuwakonda zolengedwa zonse za Mulungu subhanahu wa ta'ala kuwakonda anthu onse paziko lapansi ndi kuwafunira zabwino anthu onse paziko lapansi imene tumawerenga imene ndi aya namba 183 mu suratul Baqara ndakuti fasawmu ramadhana ndi sawmu imene ya Ramadhani imene tukifotokoza imene ikubwera iyi akuti amrun ma'lumun min ad-din bi-dharura ndi chinthu chimene chimadziwika mchipembedzomu motsindikizika alisa madziwa kuti no ndi chinthu chimene Mulungu subhanahu wa ta'ala watikakamiza kuti sisala kudya maona sizi kufundika kuti mwina muyambe kulengeza kuti ndikudwala mmemba kapena ndikudwala ludzu ine ndimakonda kumwa madzi 5 liters mugonjere Mulungu subhanahu wa ta'ala mukuzibe peresa noka mukababelesa ma excuse opanda pake ma excuse kungofuna kuti mwina magi anthu akuone ngati kuti muli mugulu anthu yenera kuti asamasale pamene mukuzindikira kuti muli bwino ndi munthu yenera kuti mukhoza kusala bwino ndiye mukuzinamiza noka mukuzipusisa noka mukuzimana noka zabwino fuka mmanda mukagona noka munthu azimvere chisoni umweyo wa dziko lapansi mina 60 years 70 years 90 years nanga mmanda kuli kalenda muafuse anepa kuti kumanda kuli kalenda kumanda alipo amene munamva kuti agona mo zaka 50 kena kwa zatuluka kumanda kulibe kalenda umweyo wa mmanda ndi umweyo wa utali kwambiri umweyo umene anthu akaime siku la kiyama kuyima pamaso pa Allah ndi wa utali kwambiri umweyo umene anthu akaende kupita kuti akaoloke bridge kuti akalowe ku janna kapena kulowa ku jahannam ndi umweyo wa utali kwambiri umweyo wa ku janna ndi wa ku jahannam ulibe malire timfunne zabwino Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umweyo wa ku janna kapena ku jahannam umene ndio upanda mapeto amene wale wa ku janna basi muyaya kulibe sokusauka kumeneko kulibe kuvutika kumeneko kulibe matenda kumeneko kulibe misechi kulibe kunyozana pakati pa anthu kumeneko kulibe kupangira na nsanje kulibe kupangira na kaduka kulibe kuti uyu wakuda uyu oyera uyu olemera uyu osauka uyu odwala uyu wabwino uyu wamphamvu uyu kulibe illa qilan salaman salama zimene anthu azikamva ku janna ndi mawu okhudzana ndi mtendere okhaokha basi timpemphe Allah katike kumeneko ndati fatarikuhu munthu amene angasiye swaumu kusiya kuti ine sindisala mwezi wa Ramadhani juhudan mokanira kuti Ramadhani sichikakamizo kukana kuyankhula choncho kafirun amene yauzidwa kuti kuyambira lero baba ukafiri mauvala sino Islamu chipembezo mwatuluka watarikuhu kasalan fasiqun ndipo amene amasiya osasala chifukwa cha ulesi amene ndi munthu ochimwa musamnene kuti kafiri amene wasiya swaumu sana sale chifukwa cha ulesi achaubwelisa ma excuse ine ngulwala ine ndimamwa mazi 20 liters ndesininga kwanisi ine ndimatere kubwelisa ma excuse opanda pake amene ndi fasiq munthu ochimwa pamaso pa Allah kumuchimwira amene akumujesa amene akumveka kumuchimwira amene wakupasa ntchito kumuchimwira amene akupasa mkazi wako kumuchimwira amene akupasa ana kumuchimwira amene akupasa oxygen kuti uzipuma ukuchimwira amene amakuteteza kwa adani ukuchimwira kwa uja amene amakupezekesa mwayi chinyengo tu chimenecho
ndeti mpembe Mulungu subhanahu wa ta'ala asatike mukula anthu amenewo, anthu amene ndi okanira komanso anthu amene ndi ochimwa. Qala Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, naam, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik adafotokoza kunena kuti summiya ramadanan, yani idachedwa mwezi umene ukuti Ramadhani, li annahu yarmudhu dhunuba, chifukwa mwezi umene ndio umachosa atu machimo. Naam, ndi mwezi wa chikhululukosa ati masewera. Allah amakhala akukhululukira akapolo wake amene azichepesa mwezi umenewo. Ndiye amene akumabweresa zifukwa ine matumbo ine mwakuti akubesa mauze kuti mukubesa. Ndi mwezi umene Islamu ukangoyamba kuti mukangomva kuti mwezi uja walowa musangalale kwambiri kumaso mumthokoze Allah. Kumthokoza Allah sikuti muzungu yanfula alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, muziyankula alhamdulillah komanso ndikugwira ntchito zabwino zomusangalasa Allah, kuthandiza anthu osauka, kuthandiza anthu ovutika, kuthandiza anthu okalamba, kuthandiza anthu odwala, kuthandiza ana amasiye, kuthandiza azimayi opanda azibambo. Amene mukamathandiza zimapangisa kuti asatuluke ukapanga ziwelewele. Naam, ndi Ramadhani yachidwa kuti Ramadhani chifukwa imachosa machimo, ti machimo maswatu ndi ochimwa azaza ndi haramu, makutumu athu azaza haramu, manjatu azaza zinthu za haramu, mapazi athu taenda kambiri kupita ku haramu, mimba matumu tinazaza zinthu za haramu, matupi athu kunenepa kumene anthu akunenepa kuchifukwa chakudya zinthu za haramu. Zinthu za haramu. Agula gali moto akuyendera mwafunse kuti gali moto munagulayo ndalama zake munazitenga kuchokera kuti akosomola. Mwina mkuteka kuti yankulimene fuso limene sakuyankhani komanso pazatenga nthawi kuti asakuyankhuleni sona. Chifukwa mwakumbusa kutali kwambiri, mwakumbusa za umbanda umene anapanga. Ndiye mwezi umene ndi mwezi unoti munthu apange tauba. Zimene mwapondereza anthu tatenga ni mukabwezere mukapatsa. Izi zimene tinakuponderezani zijatengani. Tikufuna Allah tikhululukire ife, tikamabwerera kwa Allah tili bwino. Allah ali ndiza bwino kuposa zimene tikugangalira pa dziko lapansi. Ad-dunya jifa, dziko lapansi ndi chivundi. La yaqtatilu alaiha illa al-kilabu, agalu okandi amene amakanganirana chivundi basi. Ad-dunya jifa, dziko lapansi ndi chivundi. La yaqtatilu alaiha illa kilabun. Amena makangalana chivundi ndi agalu okaoka. Agalu ndi amena makangalana chivundi. Munthu amena kuli angana dziko lapansi bwino. Futeke Imam An-Nawawi mukawerenga Riyadhus Salihin mayambiriro adafurukuza ati inna lillahi ibadan futana. Allah ali ndi akapolo wake anzeru. Talaqud dunya wa khafu al-fitana. Analipasa talaq dziko lapansi, divorce, analipanga divorce dziko lapansi. Usandipusise we dziko lapansi. Ndi angati mabwana mashallah anali ndi golide, anali ndi silver, anali ndi zambiri, anazisiya ali kumanda. Kumene kuti chikuwapendulira njiani kuposa ntchito zawo zabwino. Amene asogoza zabwino kumene kukuti zabwino. Amene asogoza zoyipa ali pa mavuto akulu kumanda kumene akugona. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Adali panga divorce ziko lapansi musandinamize. Naam, mugwire ntchito muzilipidwa ndalama zija mukalipidwa. Masahaba nkapangabwa amatenga ndalama zimene zingawakanire iwo kuja ndi banja lawo wa mwezi uno. Tikufuna ndalama zingati ife mwachisanzo, tikufuna ndalama yokwanira 50,000 kwacha ndimene ngati kwanine kuja pa khomo pano. Mashallah. Mwina in case mwana watu akoza kudwala titenge 25,000 iyi tisunge, kapena wino wake atadwala tizathandizikira pamenepo. Yo sala itipange bwanji, yo sala iyi tiyapita ni kwa aneba alibe chakudya, aneba anawa kuvutika school fees, aneba njezi zimene amapanga maswahaba zimenezo kuthandizana pakati pawo. Lero lino zimene ziyakulibe Muislamu akumasangalala kuona Islamu zake akuvutika. Ya Rabb, Allah titeteze. Islamu akusangalala kuona Islamu zake akuvutika. Ndikumaombera mmanja amati anga kalindane mchipopanda ili yu Islamu zako. Innamal mu'minuna ikhwa, Islamu ndipa ubale iwe Qur'an sio kumva kama welenga umawelenga bwanji, umawelenga chozondoka kapena zokhala bwanji, Qur'an yako kama welenga. Islamu akamwona Islamu zake akuvutika, mtima wake uzigwedera, mtima wake uzikhuzika. Zimene zikwachitikira anthu kuphalombe zija Islamu mtima wake uzikhuzika.
Silamu azitamanga kupeza njira kuti anthu amene aja ndi apulumutsa bwanji. Kuwapulumutsa anthu amene aja lero lino pa amene mukuwachosa mavuto amene akukumana nawo aja. Mulungu subhanahu wa ta'ala akakuchoserani mavuto siku la kiyama. Wallah, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimenezo. Man farraja an muslimin qurbatan min qurabi dunya au kama qala alayhi salatu wasalam, kuti munthu amene angamchosere msilamu mzake vuto mu mavuto amene akukumana nayo pa dziko lapansi, farraja Allahu anhu biha quraban min qurabi yawm al-qiyamah. Allah akamchosera munthu amene vuto mu mavuto a siku la kiyama. Siku limene kulibe kupita kuti ndipembedze ya Rabb, o Allah kulibe, koma ngati ungamthandiza lino nzako Allah akakuthandiza siku limene. Iwe sio kufuna ukathandiza siku la kiyama. Ndiye mwezi umenewu Muislamu achilimike kwambiri, Muislamu alimbikire, Muislamu azichepese, Muislamu akale othandiza anthu. Tikufotokoza choncho ziko lapansi silinadziwe kuthandizana wina ndi nzake, kungopatula laziwa zimenezo kuzera mu chiphunzitso cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiwe Islamu uzikhala pasogolo nkhani zothandiza anthu, uzikhuzika anthu akakhala pa mavuto, ndi udindo wako umenewo siku la kiyama ukafunsidwa zimenezo. Tikuyankhula choncho kuti Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu adafotokoza kunena kuti summiya ramadanan li'annahu yarmudhu dhunuba wa yahriquha, kuti Ramadhani imene machimo athu amene mapangacha mawaocha. Kama fi durri al-manthur lis-Suyuti, zimene zamene angafune kuona akaone buku lotchedwa ad-durru al-manthur la Imam as-Suyuti. Tikuyankhula choncho pano fi taatillahi tahlul haya, ndipo ngati mwende funso ndinde manga tapanga ni choncho mufunse kumanso muike ndemanga kuzera kuma adimini athu, ndipo mafunso anu azayankhidwa kumanso ndemanga zanu zizagwirisiridwa ntchito. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.